Hei hei! See siis on mu selle aasta esimene video alles. Täna on 12. märts. Kohe näha, kui laisk või siis kui hõivatud ma olen olnud. Ma ei tea. Mõlemad, ma arvan. Igatahes ja päris tihe graafik on olnud need viimased 2 ja pool kuud. Ning ühesõnaga siin ma nüüd lõpuks olen ja niisiis räägime asjadest. Mu aasta siiani läheb väga hästi. Ma sain lõpuks teada, kuhu ma järgmine aasta Hispaaniasse Erasmusele lähen. Selle üle tegelikult ma olen ülimalt õnnelik, sest me pidime tegema 2 valikut, ehk siis esimene valik, kuhu me kõige rohkem tahame minna ja siis teine valik, et kui me ei saa oma esimesse valikusse. Mul oli 2 kohta, kuhu ma tahtsin minna, kas Kanaari saared või siis Sevilla. Ja Kanaari saared oli mu esimene valik. Paljud ütlesid, et see on mingi lihtsalt turistide tüüpiline koht, kuhu minnakse lihtsalt päikest võtma ja ujuma. Aga tegelikult, kui hakkate mõtlema, siis need on vulkaanilised saared ja need asuvad nii kaugel Euroopast Atlandi ookeanis, et see koht lihtsalt tundus nii eksootiline mu jaoks. Siiamaani tundub. Ja Sevilla oli lihtsalt teine valik, sellepärast, et see on ka lõunas, seal on palju kultuuri, ajalugu, ilus arhitektuur ja see on Hispaania, vahet ei ole. Mul tegelikult põhiline oligi lihtsalt see, et ma lihtsalt tahan Hispaaniasse minna, nii et mind otseselt ei huvita. Aga ja mu esimesse valikusse Kanaaridele oli 3 inimest, kes tahtsid sinna saada, aga ainult 1 koht oli vaba. Ja Sevillas oli päris palju kohti. Ühesõnaga, ma olin täiega närvis. Aga nüüd ma sain teada lõpuks, et ma lähen Kanaaridele aastaks ajaks, alates septembrist. Nii et kui keegi soovib külla tulla, siis ja uksed on avatud. Tulge, ootan rõõmuga. Ja üldiselt reisimisest tegelikult ma tegin endal, ma olen mingisugune segane plaanide tegija, mul on seina peal mul on seina peal oma õppimise plaan, kõik erinevad ained on erinevat värvi postititega pandud seinale ja siis kõik eksamid ja mul ei ole tegelikult see aasta eksamid, aga kõik mu testid ja tähtsad tööd on kõik ilusti organiseeritud. Ühesõnaga ma tegin endale aastaplaani ja tegin siis eesmärgid ja asjad ja okei. Üks nendest eesmärkidest on mul reisimine see aasta. Ja mul on terve hunnik igasuguseid kohti, kuhu ma minna tahan. Iseasi, kas ma nendesse ka jõuan, aga mu esimene koht, siis esimene sihtkoht on juba aprillis ja see on London. Ma tean, väga selline tüüpiline koht, kuhu minna, aga see on mu lemmiklinn ja ma tean sellest nii palju. Ja ma armastan selle linna ajalugu, kuigi ma usun, et ma elan tegelikult sellises naiivses unistuses, sest ilmselgelt see linn ei ole selline, nagu ma raamatutest olen lugenud, mis on kirjutatud 200 aastat tagasi. Aga endiselt ma olen ülimalt põnevil ja kindlasti kui ma lähen, siis ma teen terve hunniku videosid ja kõik saate osa mu ääretust õnnest, kui te soovite. Ja pärast Londonit ma lähen Eestisse. Ma olin seal natuke aega, siis vaatab, mis saab. Ja mais on mul selline plaan, et ma lähen oma sõbrannale külla Moskvasse. Ma arvan, see saab põnev olema, sest ma ei tea, kuidas sealne korraldus üldse toimib. Või kuidas ma pean viisa ja siis on elamine, siis on rongipiletid ja siis ma lihtsalt ühesõnaga, ma ei ole päris kindel, kuidas see hakkab välja nägema, aga küll me näeme. Ja siis veel vaatab, siis ma plaanin minna
Slovakkiasse ja Poolasse, Austriasse, võib-olla Prantsusmaale, võib-olla Rootsisse. Nii et ma ei ole veel kindel otseselt, aga plaanid on ja kõige toredam ongi reisimise puhul see, kui sul on sõbrad üle Euroopa laiali ja sa lihtsalt saad neil ükshaaval külas käia. Sest kohalikuga sest kohalikega ringi käimine nendes kohtades on palju, ma arvan, palju huvitavam kogemus. Tõenäoliselt igasuguseid pilte ja videoklippe hakkab lendama varsti. Juba 3 nädala pärast. Ühtlasi sünnipäevaks ostsin ma endale ukulele, nii et nüüd ma saan igale poole minnes seda mängida. Ja üleeile ma lõpuks õppisin silma kõõrdi hoidma niimoodi, et ma vaatan ainult ühe silmaga keskele. Ma jäin selle pärast peaaegu kooli hiljaks. Vaadake nüüd. Tegelikult ma pole kindel, kas ma teen seda praegu, aga okei, ma endiselt ma ei oska seda teha. Või tähendab, ma oskan, mul tuli see välja siis, kui ma hommikul harjutasin. Aga nagu, okei. Kas see on nii või? Am I doing this? See on mu selle nädala saavutus. Nii et ma olen väga produktiivne, nagu te näete. Ning selleks korraks kõik. Järgmine kord ma plaanin rääkida natukene igasugustest väljakutsetest, mis ma olen selleks aastaks plaaninud, mida ma olen selle aasta jooksul juba jõudnud teha ning millised väljakutsed mul parasjagu käsil on. Nii et stay tuned. Aga davai, tšau!